Hæ, þetta skipti á hvað ég gera svona léttbleika, stoltið svona sumarlega förðun. Sérstaklega bara því að búið er alltaf með rigningu úti, senasta dag, tvo daga. Og ég var ekki í skapi fyrir alltaf þessa rigningu. Það var hvað ég gera alltaf svona sumarlegt lúk. Og ef eitthvað langar lærina, endilega horfa áfram og gefa mig þau mál upp eða þau mál líður eftir hvað er allir fíla. Allan ég er rosa sefina svona bleikri förðun núna, allt bleikt. Og já. Það er ekki til að sinna ykkur. Maður byrja að nota Healthy Mix Serum í lit nummer 51. Nota það bara yfir allt andlitið. Ég ætla að setja bara beint inn í burstann hjá mér. Og vinna það inn. Kókó. Þetta er mjög góður farði fyrir til að með sem svo þurra húð. Þess að maður þetta aldrei svona gelkendur. Þotnar ekki. Er ekki þetta svona ofþorna á húðinni? Næsta ætla ég nota Healthy Mix Hyaluron, hann er líka númer 51 og með þess að hann virkar rosalega vel til þess eins og á til svona bletti sem vilja ekki hverfa, þungabauga, bólur. Setja hann bara á allt hverfur alveg bókstara. Nánast. Fólk að þarna sér það minna. Við ætla ekki að setja neitt meira húðin eins og er. Við ætlum að fara bara fyrst beint í augun og það sem við ætlum að nota er Cream Color Base Luna frá Makeup Store til að setja yfir allt augnlokið, bara svona sem grunn. Mjög léttilega ekki, það þarf alls ekki mikið á hann. Næst ætla ég að taka muffin, svona létt base sensoraður augnskuggi og setja hann alveg yfir, alveg allavega hálft augnlokið. Skuggum að snær. Setja hann yfir alveg hálft augnlokið. Næst úr sömu palettu ætla ég að taka smoke sem er líka bara Makeup Store og ætlum að setja hann mjög léttilega hérna í glópustínuna. Setja hann sérst að báða megin og blundu þessu út. Næsti litur er þessi, þessi hérna bara svona matti brúni, þetta setja hann í svona, eins og allir kallað svona pencil brush. Og þetta aðeins að fara með þetta líka hérna í byggja upp glópustínu hjá mér, það sem ég er eiginlega ekki með hérna. Þetta sýnst allt það að bara byggja upp, þannig að við setjum pínglit, svo ætlaðu að blanda, bara eftir með sambusta á þann. Svo gerum við þetta bara skref fyrir skref, bara setja meira, blanda. Það aðalmáli í förðinni er að blanda litunum vel. Ekki hafa áhyggjur af augnlokinu þó svo fari pínu kannski brúnt niður á það. Ég eftir að setja annað lit svo það er óna. Svo þegar nokkuð veginn búin að fá glópustínuna sem ég vil, þá ætla ég að fara aðeins með fyllinum aftur yfir. Kókó er með athygli sikiskast. Þess að segja, við ætlum að setja pínu litinn í ytri augnkrókinn og ég ætla að taka eina
bleikan lit frá, hvar er hann? Þannig hann að bleika lit frá Inglot. Ég skal setja í hérna fyrir neðan, hvað hann er. Ég þarf að taka hann úr fyrst. Nenni ekki eins og er. Og við ætlum að taka hann og stimplunum bara hérna alveg í ytri krök, alveg upp að línunni sem vorum að fara á hann. Það vorum að búa til og pressa honum mína í ytri krökin. Og reyna að fara ekkert mikið ofar heldur en brúni litunum sem vorum að setja á. Næst ætla ég að taka hérna Dust frá Maker Store sem heitir Fantasy Blush og er alveg bara bleikt, það er Dust. Það er að opna, ok, ok, næ, passið ykkur þegar opnaði Dust að opnaði valega þannig að ég ekki að fara allt út allt. Ég hef alveg oftar en einu sinni mistur ykkur bara yfir allt gólfið. Sem betur verið parkið þannig að auðvitað þrýfa. Taka það og setja ykkur svona á milli skilinina. Bleikileiturinn sem ég setti á þannig er svona eiginlega aðeins út rautt núna þessi bleiki komin á. Ó nei, ég ætti að blanda þessu, þannig það verður ekki alveg svona hörð skilina í þessu. No worries! Ég vil fá þannig lit svona eiginlega alveg inn á mitt augnlokið. Og svo ætlum við að byrja að blanda þessu aðeins saman. Svo ætla að blanda þessu með að taka með fæningskonu aftur og blanda henni aðeins á skilin. Mikið þægilega að taka ljósalitin og aðeins taka inn á í stæðan fyrir dökka þá eru bara að blanda endalaust lengi. Það var að taka aðeins ljós og svona dreigun með þess yfir ánum bleika. Þú taka aðeins að brúna litin sem við vorum með áðan Deadly og færa hann hérna undir augun. Ég veit aldrei hvort ég sé fókus ekki hjá okkur. Það er eiginlega svona vél sem svona snýr við svo ég sjái. Spetur, sé alltaf bara endurast í speglinum. Ekki að hafa ómiklu áhyggjur, við getum lagað þetta svo sem er einu undir þegar við klárum húðin eftir smá. Næst, ætlum við að taka gel eyeliner frá Inglot, þessi númer 77. Og hann er alveg bara svartur. Þeir ráði í hvernig bústaði notið, ég ætla að nota bara svona mjóan, svona bara venjulegan eyeliner pensil. Og passa ykkur eitt tips með blauta eyeliner, eða svona gel eyeliner, að þegar þau eru að setja okkur eyeliner sjálfan, láta hann liggja nokkuð bara á hvolf á borðinu, eða setja lokið svona léttilega á, þannig að þotna ekki á milli. Sorry, ég aldrei eftir að geta talað með en ég er að setja með eyeliner. Aldrei. Get used to it now. Líka eins og með gel eyeliner þeir eru dálítið stífir oft í sér. Það finnst mér. Þannig að það er aðeins erfiðar að vinna úr þeim heldur en stundum eins og blautum eyelinerum. En maður lætur það bara, maður þarf bara aðeins að, tekur bara aðeins lengri tíma. Næst ætlaði ég nota maskara mína gilda frá Guerlain og hann er bara þessi venjulegu svarti og svo bara svona þægilegu busti. Setjum við bara aðeins maskarinn undir líka. Margir segja maður að setja maskaran á
fyrst neðri svo efri svo þessi fari ekki að klessast upp yfir ágluggið en veit ekki, ég séð alltaf hvort efri fyrst allavega mig Næst ætla ég að taka pínu CC heljarann og setja undir augun til að gefa mig smá highlight og laga allt ef eitthvað fór niður Fínt bara að dreifa mig út með fingrunum Hvað kom þetta? Sko, fixed it Til að klára húðina þá ætla ég að nota Wonder Powder Sahara yfir allt andlitið og það sem ég var stila best að gera þegar ég kefti það á sinni tíma að það svona lítið til meðin og ná stingi nokkuð göt og hristi svo þá fáið aldrei of mikið upp í dollari Ég var svona bara aðeins að djópa, ég ekki búið með húðuna eftir að setla mig kynna leitt á sólupúður Sólupúður það alltaf ég nota búr svo Númer 51 Dyrkanland, það því það matt og ég vil ekki vera indisku kúla Sjúfum kinnarnar og þá farið alveg á réttan stað undir kinnbeinin Næst ætla ég nota krem kinnalit frá Chanel sem númer 64 bara með venjulegum kinnalit að busta létt mjög létt bleikur þá eru það augabrúnir og ég að nota hérna gel og ég að nota hérna eyebrow powder gel númer 3 frá Helinu í lokin ætla að nota Rouge Coco Shine númer 86 sem bara svona rosalega létt bleikur bleikt lok